Naute. Rei lo ten aw. Zo si? Nang hi Chan Yulin ih fanu ti na si. Aw, si ho khaw. Aw, ka fanu. Ka nu, ziangah so hitawk in a rat? Ka fanu te hi ka lo hmu duh tuk ih, ka tunu te tla na rak ṭhang tawk zo si maw? Ka nu, ka ṭha ho khaw, tulai cu ka bang deuh men si ding, in ngaihtuah duh hlah aw. A fanu dam lo in a el nain Zhang Yulin in va feh thotho dingin thubuatcatnak a nei. A hlan ahcun a fanu ih dam lo caan ah a fanu ih hrangah arsa a suansak ṭheu ih, curuangah tu tla a fanu ih hrangah arsa a suansak duh ruangah a si. Ka nu, ralring ten maw? Nu, khoi, keiman ka tuah men ding. A ngah, a ngah, a ngah ko ka fanu. Haite, keiman ka lo laksak ding, ralring ten aw. Nu, arsa hi a hring lai sia. Nga suanmi tla a ngah zo aw. Nu, ka ra lo bawm ding aw. Kan ei tlang pei cu. Rei lo tein ka hngak ta ding. Buh a hel ih hmeh pawl tla a al tuk. Ei ding pawl an hmin ṭha lo. A fanu ih inn ah nikhat lawng a caam. A fanu in a dawn a kham rero nain tlung dingin thu a buatcat. A fanu in thil dik lo pakhatkhat a um a zum ih a dam ṭhat deuh hnu thlakhat le hrek hrawng a rei ah a nu inn ahcun a va feh. Ka nu! A nu ih thuthup cu an inn ah a va hmu ngah ta riai. Ka fanu. Zhang Yuli hi kum 63 a si zo ih a mit khatlam a mal ih khua a hmu thei nawn lo. Presbyopia timi a si ih a besia in a hmu thei nawn lo. A mit khatlam khalah naite in a rau. A nu in a fanu cu poisa cem a phan ruangah rel loin a thup ringring. A fanu ih hrangah tiin a voikhatnak ah khualhla cun a va feh. Lamzin pawl khal cu ṭha tein a hmu fiang thei nawn lo, asinain a thei. A fanu hi khatlam ral ih a um ruangah a umnak ihsin a fanu te ih khua tiang feh dingin tlang pawl khalah a kai, tiva pawl khal a tan. Cutiin hramlak zin cu kilometer 28 lai a feh. A tomi mawṭaw cu voi thum lai a thleng. Nazi 36 sung rori mawṭaw a to. Khuapi thuhla umtu dan le zianghman a thei lo, a fanu ih hmin siar lo ah. Thil ziangkim a pahtlang ṭheh, a fanu ih hrangah ei ding a suansak duh ruangah a si. Nu le hmuahhmuah hi Zhang Yuli thawn an bang aw ṭheh. An hrangah zianghman lo te a si khalle, fale te ih hrang a si cun ziangkim an pe thei a si. Leitlun ih a thaw bikmi thil hi ziangmi so a si ding? Nu ih suan rawl hi a si. Nu le pa ngaihsak hna kan thiam sinsin theinak dingah nan zatein Pathian in lo thluasuah sinsin hram seh law.